azul fell-awen, azul i wigi d-yusan akk ɣur-neɣ. Akka tettwalim, Allah ibarek, la salle teččur s warrac-agi-nneɣ, les personnes à mobilité réduite, d wigi meskint ur yezmiren ara, ur sleḥqen ara meskint ad ilin akka ṣṣeḥḥa-nsen. Nekkni nerra-yasen tajmilt à l'occasion 1er juin, nejmeɛ-iten-id, nusa-d bab la salle akka, ɛṭat ṣṣaḥa, Monsieur Daf, la salle Keltoum, d bab lxir, yessiwel-aneɣ-d, nruḥ-d ɣur-s. Bien sûr, Monsieur Lamari i d-yessiwlen nekkini, yenna-yas, a win, xas ini s tislatin, ur sleḥqent ara meskint akka, imawlan-nsent ur sleḥqen ara bac akken ad xellṣen akka les salles de fête-agi, ini-as mačči d aɣbel, ad d-ruḥent. Nniɣ-as ayɣer ur d-nettejmaɛ ara akka arrac-agi, ad sen-nexdem tameɣra, dɣa l'occasion 1er juin, daki, win umi nessiwel yerra-d tiɣri, kul yiwen d acu s wacu d-iɛawen, ad sen-nini ɛṭaken ṣṣaḥa, ɛṭaken ṣṣaḥa wa kunwi, atan nsiwel-awen, terram-d tiɣri, tusam-d ɣur-neɣ, tanemmirt-nwen s tussda. Ncallah, am akken qqaren akka, ferḥen aṭas warrac-agi, ma ffɣen, ad ṣulajin mliḥ, mliḥ. Le programme, bien sûr, ad tili taceqquft umezgun akked Belɛid, akked Ḥakim. Ad yili, bien sûr, isem-is, Ḥakim. Ḥakim ad sen-d-ixdem akka lkanun, ad ten-id-iṣeḍ ciṭṭaḥ. Bien sûr, ad yili les musiciens. Ad d-asen, ad d-ɣnin akka cwiya, kra les chansons. Kra les chansons, ama akka nesɛa, ama d 4 tmeddit, ncallah. Ṣaḥḥit, ɛṭak ṣṣaḥa wa keččini. Azul fellawen. Bon, je me présente, c'est mademoiselle Ben Idir Amina. Bon, je travaille en tant qu'éducatrice dans le centre pédagogique de Mɛatqa, association Itran. Anda nesɛa un programme riche, nesɛa l'apprentissage. Anda nesɣaray igerdan-agi, nxeddem-asen aṭas les activités, ama d les calculs, ama d le français, l'autonomie, aṭas n lecɣal i nxeddem. Nxeddem aussi l'informatique, aussi nxeddem-asen la poterie, nxeddem le gâteau, aussi nxeddem les boules magiques, anda nxeddem aussi la broderie. On prépare aussi des petites choses, comme les porte-clés, am les sacs, les boules magiques-nni, les bracelets aussi, isura. Anda nesɛa daɣen, nesɛa les orthophonistes, anda xeddment des séances individuelles, aussi xeddment di les salles akked warrac. Les psychologues pour la prise en charge, anda xeddment des séances individuelles di les salles. Tiɣri-inu i yimawlan n yigerdan-agi, ilaq, ilaq, ilaq ad ilin yid-sen, ad ilin à côté-nsen, ad ten-ttɛawanen aussi deg uxxam, mačči ḥala nekkni i ixeddmen yid-sen. Parce que nekkni weḥd-neɣ ur nezmir ara, même si ṭṭfen leḥwayeǧ ɣur-neɣ, mi ilaq ma leḥqen s axxam, ilaq ad ten-ttɛawaden. D ayagi. Aussi, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i l'association-agi féminine d'Iɣil Teqḍibin, i organizin la fête-agi, i ɣ-d-invitin ass-agi, ad s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ncallah ad nesɛeddi lweqt igerrzen yid-sen. Ad d-iniɣ aussi tanemmirt tameqqrant i yimawlan-agi n warrac i d-yusan daɣen ad ilin yid-neɣ ass-agi. Ad d-iniɣ aussi bonne fête akk i warrac-agi ilan yid-neɣ ass-agi. Aussi, ad cekkreɣ aṭas, aṭas ticixtin iqeddcen akked warrac-agi. Bon, ad cekkreɣ aṭas le personnel Itran. Je vais remercier aussi le président de l'association Itran, Monsieur Babo, i iqeddcen aṭas, aṭas, d win ifkan azal ameqqran i warrac-agi, d win iqeddcen yid-sen aṭas, aṭas. Ad cekkreɣ aussi le Monsieur Daf i ɣ-d-ifkan la salle-agi, akken ad organiser la fête-agi. Ncallah ad nesɛeddi lweqt igerrzen. Tanemmirt tameqqrant. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen. Inebgawen i d-yusan akk dagi d-yersan si temnaḍt n Mɛatqa s umata, ama si tɣiwant n Suq Letnin, ama si tɣiwant n Mɛatqa, ad d-nini anṣuf yes-sen. Seld ad nebdu ahil-agi am akken nuɣ tanumi yal tikkelt, nebdu ahil-nneɣ s dqiqa n tsusmi. Ad nini tanemmirt i wid d-ibedden yid-neɣ, tanemmirt i wid i yellan ɣer yidis-nneɣ. Di tazwara, ad nini ilmend neɣ i tlemmiẓt i yellan d ass agraɣlan n umenzu n yunyu n yizerfan n umdan neɣ n warrac s umata. Dɣa ass-agi n cart neɣ 30 n magu, ideg d-nehga tameɣra-agi ilmend d tafugla n imeɛḍar. Ad nini tafaska tameggazt. Seld ayagi daɣen ad nini tanemmirt tameqqrant, ama d taɣiwant n Lemɛatqa, ama d taɣiwant n Suq Letnin, neɣ asun s umata n Lemɛatqa. Asun si la daïra, taɣiwant d la commune, ad d-nini anṣuf yes-sen, bla ma nettu imestulen i d-yerzan ar ɣur-neɣ, neɣ la gendarmerie i yellan dagi di tɣiwant n Lemɛatqa neɣ deg wasun n Lemɛatqa. Di tazwara, ad s-nefk awal i gma-tneɣ aɣella n tɣiwant neɣ aɣella n wasun n Lemɛatqa, le chef de daïra, ad s-nefk awal i netta d amezwaru. Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen, sslam Rebbi fell-awen d ameqqran. Tamezwarut n tmezwura, ad rreɣ tajmilt i wigad ibeddden ɣef ccɣel-agi-ni. Donc, wigad i d-iheggan akk ccɣel-agi-ni, i lmendad n warrac iɛibanen. Nekni ar ɣur-neɣ d iɛibanen balak physiquement, mais humainement, d aytmaten-nneɣ, d arraw-nneɣ, donc on doit en prendre soin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i ddwilt-agi txeddmem akka. Et là, à chaque fois d-yaweḍ umenzu-agi, le 1er juin, qui est une journée, je crois, mondialement, qui est mondialement consacrée pour ça. Donc, ilaq tidwilin-agi ad ilint. Ilaq ara ten-nettu, d arraw-nneɣ surtout, d aytmaten-nneɣ, donc d tiyessetmatin-nneɣ. Donc, annect-agi ilaq ad yili. Donc, ad wen-d-iniɣ encore une fois, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i lecɣal-agi txeddmem akka. Moi, personnellement, je vous encourage beaucoup et je vous souhaite une très, très bonne continuation. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Srid ad nɛeddi ar uselway n tɣiwant n Suq Letnin daɣen, wagi d Mass Harun. D netta daɣen ad s-nini tanemmirt-is tameqqrant, yerna-aneɣ-d afud, am akken aɣ-d-rnan wigagi nniḍen afud. Anṣuf yes-k a Mass Harun. Azul fell-awen. Di tazwara, ad s-iniɣ i l'association féminine n Yiɣil Teqḍibin, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leqdic-agi d-theggam, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef tmeɣra-agi txedmem, u bla ma ttuɣ, ad s-iniɣ i Monsieur Daf, qui a mis à la disposition les personnes qui ont besoin spécifique, qui sont la salle-agi, à titre gratuit, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d Rebbi ara k-d-yerren lxir-ik. U bla ma nettu les personnes aux besoins spécifiques-agi, ad sen-nini bonne fête. Ncallah, kul aseggas ad ten-id-ittaf d lxir, d ṣṣeḥḥa, d lehna. Ad sen-nini i yimawlan-nsen aussi, parce que nitni i iɛetben aṭas fell-asen, ama d tiyemmatin-nsen, ama d ibabaten-nsen, ad sen-nini bonne fête ula d kunwi. Nekni s les élus, toujours akken d-neqqar, anda teḥwaǧem tiwwura ɣeldit, aql-aɣ yid-wen ad ken-nɛawen, aql-aɣ yid-wen ad ken-accompagner, u tanemmirt fell-awen. Tanemmirt-nneɣ tameqqrant i gma-tneɣ uselway n tɣiwant n Ssuq Letnin. Am akken ad nefreḥ aṭas neɣ nmendi aṭas s tebɣest i ɣ-d-rnu. D annect i ɣ-ittaǧǧan aql-aɣ nettili s idisan di yal tama. Am akken daɣen nesɛa aselway n tɣiwant n Ssuq Lexmis neɣ Lemɛatqa, maca Mass Lagan iceggeɛ-d neɣ yuzen-d anmazul-ines, wagi d gma-tneɣ Musa Yusef. Ɛeslama-ik, anṣuf yes-k, ula d kečč aql-ak tesɛiḍ aḥric-agi. Tanemmirt-ik. Axir fell-awen, azul fell-awen. Je suis très ému. Ur ẓriɣ amek ad d-iniɣ s teqbaylit. Ḥusseɣ s wul akka. Mi ma ken-nwali akka tennejmaɛem dagi, d lferḥ, yettuɣal-aneɣ d lferḥ d ameqqran. Yettuɣal neẓra leɛtab tɛetbem ɣef warraw-nwen. Nekkni aql-aɣ ɣef idisan-nwen. Nekkni aql-aɣ akked-wen. anda teddam, ma teḥwaǧem-aneɣ, siwlet-d kan, ad nili ar idisan-nwen. Nettḥassa ayen tḥussem ay imawlan. Lameɛna nefreḥ imi d-tennejmaɛem ar da, tewwim-d akk arraw-nwen akka. Illa lferḥ, illa winat daɣen, illa wayen nniḍen. Mi ad neckeṛ wigad iɛetben ukelli ɣef akken ad ilin akka, ɣef ass aɣelnaw n wegrud n ddunit kamel, ad ken-nawi deg wulawen-nneɣ, tellam akked-neɣ, ad nili akked-wen, nekkni ur ken-nettaǧǧa ara. Steqsit-d ar ɣur-neɣ, win iḥwaǧen niswa, win iḥwaǧen adawi, win iḥwaǧen ddwa, win iḥwaǧen kra, nekkni ur t-nettbexxil ara. Ad iruḥ ar ɣur-neɣ, ad d-isteqsi kan ar tɣiwant n Mɛatqa, nekkni ad nbedd akked-s. Ad nbedd akked-s bla mzeyya-nneɣ. Axaṭer acu, nekkni nḥuss d arraw-nwen, d arraw-nneɣ ula d nekkni. Akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. D tameɣra tamerbuḥt, ncallah. Ncallah ad tferḥem ukelli, ad ferḥen akk warrac-agi yellan dagi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt fell-awen. Tanemmirt i gma-tneɣ aki Mursi i d-yennan daɣen imeslayen d igerrzen s waṭas. Am akken daɣen di tɣiwant daɣen yal ass n ssuq n lexmis neɣ n Mɛatqa, illa gma-tneɣ Seggar, netta i d yiwen uɛeggal si tɣiwant n ssuq n Mɛatqa. Ad s-nerr asawaḍ ula d netta ad ɣ-d-yefk awal-is. Di tazwara, azul fell-awen. Nekkni d iɛeggalen n les élus n Mɛatqa. Di tazwara, ad neckeṛ akk l'association-agi n Iɣil n Teqḍibin, i d-iheggan akk ccɣel-agi, yettcekkiṛ akk widak akk i d-yorganizin ass-agi, ad s-nini akk, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, le 1er juin, c'est la journée mondiale de l'enfant. Donc, imeɛḍar-agi neḥwaǧ-iten, ilaq ad ten-nessefreḥ, ass-agi d lferḥ-nsen, u ad sen-nini mebruk fell-awen tameɣra-nwen. Uṣaḥit. Aṭas n yinebgawen-agi n lḥerma i d-yerzan ar ɣur-neɣ, fkan-aneɣ-d udem, fkan-aneɣ-d lqima, ula d nitni s lqima-nsen. Ncallah yal aseggas anida ara neg akka tafugla, ad ilin yid-neɣ s tmendit tameqqrant neɣ s lferḥ d ameqqran. Ad wen-nerr tajmilt ula d kenwi d tameqqrant s lferḥ d ameqqran ara ken-id-nettmagar ula d nekkni. Axxam d axxam-nwen, iɛeggan d iɛeggan d yiwet n twacult. Ncallah ad issiɣzef Rebbi di leɛmer-nwen akken ma tellam. Ama d taɣiwant n Suq Letnin, ama d taɣiwant n Lemɛatqa. Tanemmirt-nwen. Nesɛa kan igerdasen ad ten-tawim, les attestations, les diplômes, les attestations d'honneur. Tura ad ten-nmudd. Ma kan d-nenna akka, arbaɛ akka tenḍaqen ad ruḥen, wakken ad sen-nefk igerdasen-agi n usebɣes neɣ les attestations d'honneur. Hada kan sɛan amahil s umata, ilaq ad ten-libérer ad ruḥen, neɣ ad sen-nserreḥ ad ruḥen. Nekkni daɣen ad nkemmel ahil-nneɣ, neɣ ad nsertu ahil-nneɣ. Ihi, ma kan d-nenna akken ad nezwar deg wasun n Mɛatqa neɣ aɣella n wasun n Mɛatqa, le chef de daïra, Asbuddit Aɛemrani. Taselwayt n tiddukla, neɣ taselwayt n tiddukla Timtiwin, neɣ n Yiɣil Teqḍibin. Tanemmirt. Ah, d'accord. Ssuq Letnin, Mass Harun Muḥemmed. Harun Muḥemmed, zemreɣ ad s-muddeɣ kra, xaṭer. Ad sen-nini akk aṭas n ṣṣeḥḥa, tajmilt-nsen d tameqqrant. Ccaf n ddayra, Monsieur Harun, Monsieur Lagel, nruḥ ar ɣur-sen, rran-d tiɣri, am akken qqaren, sehlen-aɣ lumuṛ. Ad sen-nini aṭas n ṣṣeḥḥa, surtout ccaf n ddayra, nruḥ, iɛawen-aneɣ mliḥ, isehlen-aneɣ lumuṛ, dqiqa, yefka-aneɣ-d l'autorisation bac ad nexdem la fête-agi. Bien sûr, surtout Monsieur Daf, ad sen-nini ad ken-yefk Rebbi akk ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wagi daɣen ad t-yawi gma-tneɣ Mursir, axaṭer Monsieur Magalili, li ara gar-aneɣ d netta i d-iceggeɛ, ihi d gma-tneɣ Mursir, ad d-iceggeɛ albaɛḍ Ciban-agi, d netta ara s-imudden agerdas-agi n usebɣes. Qqim kan dinna gma-tneɣ. Qqim kan dinna gma-tneɣ, asebɣes-agi netta ara s-imudden. Sellem fell-as. Akka, qqim kan akkenni. Mudd-as i gma-tneɣ akka s wasun. Azul fell-awen, deg l'association, ncallah, neɣ d warrac-agi. Ad izhu ciṭṭaḥ, ad ceḍḥen lmeɣra, neɣ d l'association, ncallah Rebbi, ncallah. Ṣaḥit aṭas, aṭas, ncallah Rebbi, aṭas, aṭas. Ṣaḥit. Ṣaḥa i ccix Xtilu, i Sidi Babbu, ṣaḥa, i Sidi Ḥmed, akken Sidi ccix Xtilu, ad ak-ṣaḥa, tanemmirt-nwen. À la prochaine, est-ce que tu verras deg. Axa fell-awen, ass-agi, dus lḥafla, la salle des fêtes, tameɣra, ad necḍeḥ, ad ac-id-iniɣ. Ḥadem Babbu, I find I send you, I like you. Thank you so much. Speak English. You speak very well English. Yes, thank you. Thank you. Yeah. That's goodbye. Goodbye. Au revoir. Bye bye. Akken iḍen daɣen ad nuɣal ad nsertu tahil-nneɣ, wagi d gma-tneɣ, d yiwen ucennay, d Lɛebqi, d yiwen i d-iǧǧan abrid di tẓuri, dagi di Mɛatqa. Isem-is Sidi Ṛebbi Buḥcrif. Nessaram ad yili i lmend-nwen, yefka-yaɣ-d afus n tallelt i wakken ad yili yid-neɣ. Atan, ihi, ar ɣur-wen, gma-tneɣ ad d-isewjed. Azul fell-awen. Lɛeslama-nwen, nekkini Muḥ Crif Sidi Ṛebbi, usiɣ-d Ncallah tameɣra-agi-nwen, ncallah ad tferḥem, ad ken-nessefreḥ, ad wen-d-ifk Rebbi ccfa. Ad s-nniɣ i imawlan, ad ḥadren mliḥ arrac-agi, xaṭer wigi-agi, jgan sɣur Sidi Rebbi d laman ɣur-wen. Tanemmirt-nwen. Maca ad wen-d-nawi yiwet sɣur Lewnis Ayt Mengellat, Ruḥ kečč ad nekk ad qqimeɣ. Kečč ruḥ nekk ad qqimeɣ, anef-iyi ɛyiɣ d asemmaḍ. Ayɣer akka i k-qelbeɣ tugiḍ ad teccaceḍ? S wayen ifaten iɛicen, ma d ul-iw ɣer daxel iceḍ. Keččini ruḥ nekk ad qqimeɣ, keččini ruḥ nekk ad qqimeɣ, d ayen iḍul ruḥ ɣur-i d umar, ruḥ di laman ur ttuɣaleɣ, d ayen iḍul ruḥ ɣur-i d umar, ruḥ di laman ur Ma smeḥ-aɣ akka, Buku, ulac. La chanson-agi, à chaque fois, ça m'a Yenna Ccix Muḥend Lḥusin deg wawal-is: Rǧiɣ i yurǧa ufellaḥ, mi yessers tuzzya yeqqim. Yettraǧu ad hubb leryaḥ, ad yefru lḥebb ɣef walim. Nekk ay rǧiɣ d axellaq, d netta i yezzuzufen lɣim. Am akken i yella daɣen deg wawal-is nniḍen, yenna: Ass-agi ad tt-izedɣen acruf, ay at uskud aweḥci. Widak ibedden gar leṣfuf, ḥesben ddunit d ulaci. Widak d bab-is laxuf, neyya teɣleb tiḥerci. Am akken daɣen i yenna deg usefru wayeḍ, yenna Ccix Muḥend: Win ara s-yinin i lewli, efk-iyi-d ayen ur nelli. Am win ara s-yinin i ufellaḥ, qqen tayuga, tkerzeḍ-iyi-d igenni. Tanemmirt-nwen. Aya lxir fell-awen! Aya bas i wis tili! Bas i wala! Bas i tili! Ay yessewli bu sseɛd, bezzaf, bezzaf tuɣect-ik! Aya bu sseɛd-agi! Aya ferḥeɣ imi d-usiɣ ɣer ɣur-wen ass-agi. Aya rniɣ as-iniɣ i tonton-agi, yefkan akka la salle-agi, ilaq ad s-ssiɣret mliḥ, mliḥ i tonton-agi, chaque fois yettmuddu-yaneɣ la salle-agi. Inchallah. Aya ma akka d-ruḥeɣ akka deg ubrid. Ay wala teẓram, s tazzla i d-uzzleɣ ɣer ɣur-wen. Lameɛna teẓram d acu i d-yeffɣen neɣ ur teẓrim ara? Aya yeḍfer-iyi-d uwtul. Iɣil-iyi ẓrudiyya. Muqel tura. Ad d-nawi tikkelt taɣect-agi-nni. Tḥemmlem akk tinna, arim, tam, tam, arim. Tugna! Limer ad tɣennim kulliya? Yaxi! Meɛna qbel ad tɣenni. Qbel ad tɣenni. Ayɣer ad tettḥakeḍ belli keččini? Azul! Ala, sayyidati, xalti, sayyidati. Ah, txedmeḍ ayen i k-nniɣ? Bien sûr, a sayyidati. Ah, tura ad walin. Rnu iman-ik. Ad ṭṭfeɣ iman-iw mliḥ. Akken. Tixer s-yenna kemmini a zewǧa. Ssineɣ ara, efk-iyi-d tayeḍ-nni. Ana d tekcem si Sidi Freǧ. Si Sidi Freǧ? Ur ẓriɣ ara. Ayɣer, nɣan? 1930, 1830, 1930, ur ẓriɣ ara. Ay, tamezwarut i d-nniɣ. 1830. Ay, acḥal i tesɛiḍ? Mazal. Acu mazal daɣen? Acu lḥayawan i yettemxalaḍ waman? Ah, tagi txemmeṛ ciṭṭaḥ a sidi. Acu lḥayawan yettsen aman aṭas? D lavabo. Ma mačči d lavabo. Ma mačči d lavabo, d la piscine, ma mačči d la piscine, d lebḥer. Ay, ḥeqreɣ mi ad ik-id-teḍsa. Lḥayawan, d lḥayawan. Lbaqara! Lbaqara! Amcic-nni n Tatiana. Lamala! Lamala! Timuḍ lḥefla ass-agi, ciṭ akka i cwiya. Ada, aslama, ada, tagi, tagi tesma. Tesma tibaya, aslama. Azul kan qeddi. Awd, awi-d, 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 temɣarin-nni jida, jida. Jida.